Enggak, kalau misalkan Bapak jadi. Duitnya baru lagi ini. Saya juga minjem juga ke orang. Oh. Ini kelihatannya mau lebaran lagi gembira aja ini. Lah, iya. Gembiranya mah kelihatan. Enggak, gimana nggak gembira ini kita. Mau masuk bulan Syawal nih. Lah emang. Di ATM duit 50 juta. Beuh, hebat Tadi amat. baru ngedil pisan tanah kan. Iya, Lah mau bulan Syaban begini tau sendiri kalau megang 50 juta. iya, Emak 10 juta. Mertua 10 juta. iya, Mamang-mamang kita sejuta-sejuta dah. iya. Nah ini mobil gue ini kalau mau dijual kita bayar sekarang mak. Lah kalau lu punya ponakan suruh ngantri kali ya, baris ya. Oh, baris, baris toang lu semua nih. Gue kasih cepet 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 cepet. Coba Mas Sakban, gue minta maaf. Datang ke rumah Mamang, kita minta maaf, Pak. Iya. Mang, maafin saya, Lah. Mang. Saya punya salah begini, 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 begini. Ini pegang duit sejuta. Lah dimaafin. Loh, kalau begitu mah ini mantu gue yang paling bagus ini. Dah, Wah, elah. Emak kita kok manggilnya bukan Pak Ul lagi udah. Iya. Tang, sini Tang. Ini Mas Sakban ini. Iya. Kita nyarikan gabus gue yang paling gede, gabus kering. Lah Mas Sakban. Iya. Duit 50 juta masuk ATM. Coba itu. Ntar mau lebaran, Datang lebaran kurang seminggu, Ada lagi masuk itu? lagi 70. 70. Lah emang? Lah gede amat. Lah gagah sekarang mah. Tadi bawa konsumen 3. Coba. Lah emang kalau DP mah 50 udah pasti ke rumah. Gini kan itu orang pada banyak duit aja gini hari ya. Orang-orang mau banyak duit, ah, termasuk saya. Ya iyalah. Kalau Nah. mau munggah udah 50 juta. Udah Terus- nggak, Hah? saya mau udah nggak mikir pisan buat munggah mah, udah nggak dipikirin. Gitu. Lah kalau gak mau bagaimana? Minta kopi-kopi aja, Pak. Dapat kali sama rokok. Keurug sama kopi mak tenang aja. Timbang kopi mah keurug. Pokoknya bapak kalau ke rumah saya ini saya urugin kopi udah kayak bangke biar nggak bau. Main. Iya. Lah itu nemu aja itu orang begitu banyak duit ya. Itu mah saya, kebiasaan saya itu mah. Lah gua gitu ya. Lah kita Iya, sendiri, ah. iya. Itu baru 2 kapling. 2 kapling ya. Mau lebaran 2 lagi. Masuk lagi 70. Iya. Lah. Hebat ya. Mas. Cuman ini kalau sekarang ini posisinya duit di mana ini ada? Belum, baru perjalanan di ke antara rekening dia ke rekening saya masih perjalanan. Oh, orangnya udah ini. Udah ACC. Oh, ACC. ACC udah itu mau jadi dah, udah nggak bakal Jadi, gagal. nggak bakal Jadi gagal. itu. Jadi kalau ibaratnya punya utang-utang di warung sebelah mah ketutup dah. Parcel udah punya, parcel. Iya, kalau misalnya ini mau pesen dah bang 10 mau bagi dah. Lah, yang GoPay Ya. cukup yang satu paket GoPay itu. Ya, GoPay 10 baru apa- 5 apa juta. 750 Dikit dah itu. amat itu kalau dibang 10 ya. 20 dah buat pasar mau. Saudaranya banyak kan? Lah, banyak kalau mau bagi mah gua mah Liar kagak nolak. nyor, besok besok besok. Kagak nolak. Sekarang tanggal berapa nih? Sekarang? Tanggal 2 25. 25. Tanggal 30 dah. Ntar 30. saya kirim. 30. Lah kalau sekarang kagak ada. Kon masih di perjalanan. Oh, di perjalanan. Rekening dia ke rekening saya. Lah sekarang kan hari Minggu Pak Bang tutup ah. Oh iya ya. Lah Bapak sih kadang-kadang main tanah udah lama-lama gak ngerti hari. Ya tapi kalau zaman sekarang mah modern nggak harus banknya buka. Kalau mau mah dia transfer pakai ginian juga ya bisa. Nggak bisa 50 juta. Emang mah nggak gede. punya rekening ya? Sayanya kagak punya apa namanya m-banking apa itu? Oh gitu. Iya nggak punya. Nggak bisa Korek, Pak. korek kali. Nggak punya Ada, korek. ada. Bukan namanya calon. Kagak bisa kali. Calon ya. bapak lagi sepi mah sampai korek nggak kuat beli. Iya. Jangan malu-maluin. Lagi, lah kita. Iya. Mau coba. Assalamualaikum. Salam weh, guru. Panjang umurnya. Rame Hampura, hampura guru. Ya elah. Lagi pada ngapain? Ini dia punya duit 50 juta mau munggah katanya pertengahan munggah itu puasa udah datang lagi 75 juta. Kita kata itu duit jangan diambur-ambur. Pakai dulu dah buat motor baru, kita bilang begitu. Lah ini motor begitu masih dirawatin aja. Itu orang dibagi gogah. Iya, Bang. Iya. Ustadz rokoknya apa? Bersyukur kalau duit udah pada masuk mah. Nah, pada nggak bersyukur. Nah. Ini mau puasa, Iya. sekarang bulan Syaban, kalau Iya. duit masuk. Parcel berapa biji buat Ustadz? Datang ke rumah emak kita, Iya. Datang ke rumah bapak kita bawa duit 10 juta kasih sama kita, namanya mau puasa minta maaf, minta redo. Pasti Ya, itu mah. puasanya diterima. Pasti, pasti. Tapi puasa mah kudu. Ya, puasa kita orang Islam. Ntar makan kagak ngerokok iya. Yang Nggak kaji. kedua, ke rumah mamang-mamang kita, cece kita datang bagi ini tuh juta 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 juta. Iya tadi benar itu mah. Minta maaf, mau mamang, mau bibi. Diterima, baru duit sejuta. Jangan sampai lenggang kangkung aja datang. Tuh. Ibarat kata kita datang ke rumah mamang kita nih sampai nyengser. Miring. Pundak gua sampai nggak kuat bawa. Lah emang saking banyak bebawaannya. Iya. Lah tuh. Tahun ini mah kita Banyak gembira dah dah. tuh, udah datang ke sana sama ponakan kita. Mm-mm. Kita barisin dah kayak orang ngantri beli tiket mobil. Udah pasti. Bererot itu ponak-ponakan kita. Barisin, kita bagiin dah 100, 100, 100, 100. Pokoknya yang ponakan kita kita bererotin, yang susah, yang miskin, yang lingsik, yang lagi ileran, lu baris dong. Begitu. Tapi baru kali ini gua mah dia duitnya banyak ini. Itu duitnya udah ada, Min. Lah, saya bilang dari tadi kalau tadi lakon konsumen gua baru mau datang. Buseng. Lah belum nyampe duit gini mah Rame kalau. banget dari tadi tuh cerita mau ke rumah mama, ke rumah bapak, sama ke rumah mamang, duitnya belum ada. Baru cita-cita. Lah gua mah dengerin serius banget lu bagaimana sih? Min, Min. Lu baru cita-cita. Kan saya bilang dari tadi kalau Itu belum kalau ada. itu dibayar. Nah, kalau begini dah, biar cita-cita lu pada kesampaian. Nah, Jangan pada ngomong doang nih, lu dengerin dah. Ya. Ya, gua mau ngasih informasi. Ya, bagaimana? Bukan Bagaimana ya? informasinya dari gua, tapi ini mah gua hasil ngaji gua. Ya, bagaimana Ustaz? Bagaimana? Jadi katanya nih begini, kalau orang mau bulan puasa, kudu datang ke rumah sama bapak kita, ke rumah mama mama kita, minta maaf. Minta maaf dah tuh semuanya. Biar puasa kita gampang diterima. Nggak pakai batal, nggak pakai bolong-bolong. Ini diajarin apa gimana nih? Puasa kan dipanggil sama iman, bukan dipanggil sama siapa-siapa. Bukan. Kalau lu Dengerin punya lu. iman, lu puasa. Lu dengerin dah. Nih. Dengerin teh. Karena emang udah lu ngomongin pepesan kosong duit tak kagak. Iya. Dari tadi tuh lu udah mau cita-cita, cita-cita lu mau baik. Iya. Gak lama datang ke rumah mak ngasih 10 juta, mamang 10 juta, sejuta, sejuta, ponakan semua baik dibagi. Iya. Itu Tapi mah kan dia mah cita-cita bukan baik. cita-cita ngayal itu mah. Tapi itu mah cita-citanya. Bilang kalau. Cita-cita ngayal. Itu serius aja sih. Tuh. Bila kita ngomong kalau nanggapin Jadi yang penting mah datang sama emak, datang sama mamang, minta maaf. Minta maaf, minta maaf supaya puasanya lancar. Ya. Tuh. Tong lagi mikirin yang lain-lain. Karena begini nih katanya nih. Orang yang percaya sama hari akhir dan punya iman, kata Nabi nih, itu faliyasil rahimahu. Lu jangan putusin hubungan silaturahim mama bapak lu mama mamang lu. Iya. Bener banget ini di bulan Saban. Bulan ruahnya namanya kalau orang Betawi mah. Iya. Tuh datang dah silaturahim, lu mama bapak lu mama mamang lu. Lah sama bawa-bawa makanan juga, paling kagak mah sama galang ngayal yang tinggi-tinggi tadi pakai gala punya duit 50 juta 70 juta. Pakai pengen beli gabus. Pakai beli apa aja. Gabus yang Yang gede. penting silaturahim lu nyampe. Iya, itu penting mah. Masih mending ketemu Ustadz kalau kagak pulang mah. Ngomong-ngomong tadi itu Bapak jadi minjem sama saya yang 50 juta. Lah kata lu katanya itu Enggak, kalau misalkan Bapak jadi duitnya baru lagi ini. Saya juga minjem juga ke orang. Tuh.